Anga ia somaini bako dingtangmancha adita sninggiparangni rokomni gimin ba adita sninggiparangko jechin amikade Jisuni sninggipa ine nokko nikon nion ma·sigen indakgipako anga da·alo share ka·na gita anga ra·baenga. Anga ia pringni bako Isol angna iako message-ko on·ahani gimin anga na·song baksa ra·baenga. Some condition of Christian discipleship ine agangen. Adita Christian sninggipa ong·anio dingtang dingtang rokomrangba jechin nang·ko Christian sninggipa ine uina gita man·gen. Indakgipani gimin anga da·alo ra·baengani gimin an·ching sninggipa ine agangenchim ong·ode, who is the disciple? Sninggipa sawa? An·ching gimikan uia Jisu Kristoko bebe ra·giparang. Amen. Haleluya. Jisuko ra·chakgiminrang, jokataniko man·giminrang, iakon an·ching Jisuni sninggipa ine agana gita man·gen. Aro an·ching biblically niatgenchim ong·ode, Sastroni gita niatgenchim ong·ode, skanggipa Jisuni follower-ra sawa, skanggipa Jisuko ja·rikchengipara, Jisuko grongchenggipara sawa ine agangenchim ong·ode, an·ching Sastroniko nigenchim ong·ode, Andrewko an·ching nikgen. Andrew uni ja·mano Peterko nikgen, bisong adasaan Jisuko ja·rikchenggiparang ong·a. Da·oni gimin an·chingba Jisu Kristoko ja·rikgipa sakanti ong·a. Indiba chong·motgipa Jisu Kristoko ja·rikgipa ong·ani, sninggipa ong·aniko na·ara maichi mesokgen? Iani gimin anga adita points-ko ra·bana gita sken, haida botne man·jaoba, badita ona man·a an·ching iako niatna. Da·oni gimin sninggipa ine agangenchim ong·ode, an·chingni Christian context-o agangenchim ong·ode, an·chingni biblical context-o agangenchim ong·ode, Jisuko ja·rikgiparang uko sninggipa ine agangen, ja·rikgipa ine agangen. Indiba, indake generally pe·genchim ong·ode, je mandean master-ko, skigipako, ba dilgipako ja·rika, uko followers ba disciple ine agana. Generally uko pe·atgenchim ong·ode, disciple-ara maia, disciple-ara sawa, mai dakgipa disciple minga ine an·ching niatgenchim ong·ode, general gita pe·atgenchim ong·ode, je skigipakon, je master-kon, je gurukon, je dilgipakon ja·rikachim, ukon sninggipa ine agangen. Ba angko saoba ja·rika ong·ode, ukoba sninggipa ine agangen. Indiba an·ching Christian context-o, biblical context-o niatgenchim ong·ode, Jisu Kristoko ja·rikgiparangko sninggipa ine agana. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Da·oni gimin on·titi anga sninggipa gimin niatna gita nangnikenga. Da·oni gimin iako Greek-niko niatgenchim ong·ode, mathetes ine mana, disciple-ko mathetes ine mana, Greek kattaode aganana, uni miksonganide ja·rikgipa, ba student, ba pupil ine agana. Jean master-ni ning·o donga, dilgipani ning·o donga, indakgipako miksonge agana ineba an·ching nikna gita man·gen. Da·ondake ong·genchim ong·ode, maike an·chingara Jisuni sninggipa ong·na gita man·gen? Aro sawarang Jisuni sninggipa ong·enga? Je manderangan Jisu Kristoko gisik ka·tong janggi gimikchi ja·rikna gita, ra·chakna gita seaha, didia ba, seaha ba decide ka·aha, indakgipa manderangan Jisuni sninggiparangba disciple ong·a, ba Christian discipleship ine mana an·ching nikna gita man·a, ineba an·ching uina gita man·gen. Da·oni gimin ia sninggipa ong·anio an·ching uia, basakoba an·chingde, indake Jisuko bebe ra·ahode, Jisuko ra·chakahode, ian ong·aia ine chanchia. Indiba indakgiparangde true disciple ong·ja. Chong·motgipa sninggipa ong·na gita man·ja. Uni gimin aditako an·ching, adita points-rangko an·ching niatgen, ianoniko uni gimin sninggipa ong·ani namen altua ong·ja. Amen, ine aganna man·genma? Hallelujah. Praise the Lord. A·chikrangni first disciple of Jesus-ko na·simang, Aomet aro Ramkiko na·simang chanchiate nibo. Bisongni Jisu Kristoko ja·rikanira, Aomet aro Ramkini Jisuko ja·rikani, Jisuko bebe ra·ani easy ong·ama, nengra·ama, ramram ong·ama? Ong·ja, ka·sara ripengrang. Gimikan Aomet aro Ramkini gitko na·simang knaa, Jisuni ja·man anga ja·rikgen, gimikan man·amo? Hai sawa man·a knaa? Gimikan. Ia gito ning·tuani donga. Ia git simple sentence, simple word ong·aia. Jisuni ja·man anga ja·rikgen. Namen ring·naba sulba nengra·a, dokna damna gimikan nengra·a, kattaba namen. Ia maini gimin whole world-ona, a·gilsak gimikona. Ianona ia ramramgipa gitara blessing-ko ra·angaha. Da·alba darangba iako gimajawa, mejal na·simang dikdiksade iani bidingo titi jijanganiko na·simang nikgrikenggen. Saobarang dingtang dakgipao interpret ka·e ringani gimin bilongen indakgipa gitko indake dake rona nangjagipani bidingo baral ong·ba. Uni gimin a·gilsak gimikon ia gitkode man·a aro sakantinan Kristian gimiknan patianiko ra·angaha. Uni gimin Omid Ramkhini disciple ong·ani easy ong·ja, nengraja, rakgipa dangko bisong on·aha. Aro na·simangna agangen, chinga jensalo olakkiani gimin skianiko dakengon, dingtang dingtang manderang, beben angade an·tangde git compose ka·ani gimin skija ineba, uno chinga class 2 aro class 1-o chinga man·a. Uni gimin chingni uno mongsongbate manderangko encourage ka·anide, jensalo na·a git compose ka·a, nang·ni ong·enggipa situation-o, nang·ni ong·enggipa janggi tanganiko, nang·ni ong·enggipa janggi tanganio uno pangchake na·a gitko compose ka·a ong·ode, manderangna blessing-ko ra·baata inenba suggestion-koba, didianiko, advice-ko, School of Worship-o skie on·anirango uarangko skironga. Apsan daken da·o na·simang nikna gita man·gen. Git namen katta ramramgipa ong·a, sur ramramgipa ong·a, doka damani ramramgipa ong·a. Jisuni ja·man anga ja·rikgen. Jisuni ja·man anga ja·rikgen. Re·piljawa, re·piljawa. Jisuni ja·man anga ja·rikgen. Ia git ramramgipasan ong·aioba, Omid aro Ramkhi jensalo bisong ong·enggipa obostao ia gitko seaha. Jensalo uamang Jisuko bebe ra·chengaha, Jisuko ra·chakaha, Kristian ong·aha, Kristian ong·ahani gimin bisongni mamatang maharirang ma·jamrang bisongko sasti on·aha, bisongko a·rik sanalaniko dakaha, bisongko bol jakkalrang katate dokaha, bisongko wakdonrang chipkete donaha. Ua somoiosa Jisuni ja·man chingade angade ja·rikaigen, Jisuko watjawa ine Omid Ramkhire gitko compose ka·aha. Uni giminsa da·alo a·gilsak gimikona ia gitara blessing-ko ra·angaha. Hallelujah! Praise the Lord! Uni gimin Jisuko ja·rikanide altuade ong·ja. Not easy. It is not bed of roses ine agana. Bed of roses ong·ode comfortable zone-ko, namgipa paradise dakgipa bagan bariko, bilongen suk ong·gipako bed of roses ine agana. Bilongen mamungnaba chinta dongja, nangani dongja, mamungnaba dukni sintiani dongja, indakgipako bilongen indakgipako bed of roses ine agana. Indiba discipleship ong·anide, it is not bed of roses ine agana. Uni gimin golapni bagan dakgipa ong·jana, Jisuko ja·rikanide. Namen nengragipa ong·ja. Omid Ramkhiko na·simangna example on·aha. Bang·e gimikko anga namen na·simangna Omid Ramkhini gimin talatna man·jaoba, bisongni duk ong·mitingo, bisongni kain bana dokako satako man·mitingo, wakdona chiptatako man·mitingo, indakgipa gitko bisong compose ka·aha. True discipleship bisongara ong·a. Chong·motgipa Jisuni sninggipa ong·ani gimin, dokoba, satoba, a·rikoba, sanaloba, jegaloba watgaljaha. Uni giminsa Jisuni ja·man anga ja·rikenggipa gite ong·kata. Hallelujah. Praise the Lord. Uni gimin Jisuni sninggipa ong·ani namgipa paradise dakgipa bagan bari ong·jawa, comfortable zone ong·jawa, suk maha maha dongna man·gipa biap ong·jawa. Jisuko ja·rikanide, not the way of constant success and prosperity ine agana. Uni gimin Jisuko ja·rikanide pangnande na·a chu·soksimaigipa, pangnan namsimaigipa, da·alba chu·soka, knalba chu·soka, da·oba nama, da·oba nama, da·oba nama, suk ong·simaigipade ong·jawa. An·ching gimikchiko an·ching niatgenchim ong·ode. Uni gimin banobade Jisuni giminde dukniba dongaigen, mikchiniba dongaigen, banobade kusi ong·ani katchaaniba donggen, indiba an·ching ia gimikkon chena gita nanggen, chakchikna gita nanggen. Indakesa Jisuni sninggipa ong·na gita man·gen. Aro Jisuni sninggipa ong·aniode, nang·ni joka jokaosa Isolko rakkini, joko jokosa Sastro poraiani, joko jokosa Isolo bi·ani, joko jokosa gilja re·baani ong·ja. Iade not a use of spare free time na. Nang·ni agitchakgipa somaiko Isolna on·ani ong·jana, sninggipa ong·anide. Indiba nang·ni gimikkon, nang·ni somai, kam gimikkon Isolna priority ong·e, Jisu Kristona priority ong·e on·na nanggen. Robibar mangmango gilja re·baani mangmang chong·motgipa sninggipa ong·anide ong·ja. Aro a·gilsak gita compromise ka·pani ong·ja. Romrang odhai 12 pod 1, 2-o agana, ia a·gilsak gita ong·panabe. Indiba Gisikni gital dakachim bimang dingtang ong·e, an·chingara janggi tangbona. An·chingna agana. Hallelujah. Praise the Lord. Uni compromise ka·na gita man·jawa. Na·a maiko sika, uko dakate rona gita man·ja. Jisuni sninggipa ong·anide. Indide, mai dakgipa chisa an·chingara Jisuni sninggipa ong·aniko uina gita man·gen? An·ching skanggipao niatgenchim ong·ode, Matthew odhai 16 pod 24-o agana, self denial ine agana. An·tangko jegalani. An·tangko jeani. Indine agana, "If someone would come after me, he must deny himself," ine agana. Saoba angni sninggipa ong·na sikode, saoba angko ja·rikpaode, an·tangko jechengbo. Hallelujah. Praise the Lord. Da·o gimikan claim de ka·aigen. Angaba Jisuko bebe ra·a, Jisuko ja·rikgipa inebana. Number 1, first condition-ara maia? An·tangko jena gita nanggen. Matthew odhai 16 pod 24-o aganenga. Angni ja·man re·bagipa ua an·tangko jechina. Uni miksonganide an·tang sikani gita janggi tangna gita man·jawa. Mingatiming prakpraknan ia Bible gita, Isolni katta gitasa dakna gita nanggen. Nang·ni sikaniara ua ticket gilachina re·angna sikenga. Jisuara Turachisa watatna sikenga. Indiba na·a bachi re·anggen? Isolni sikani Turachisa ong·ode, Turachisa re·angna nanggen. Ua ticket gilachi, Agiachi re·angna gita nangjawa. Uni gimin, an·chingde brenne janggi tangna gita man·jawa. Isol ge·sachisa nang·ko sikenga ong·ode, uchinan re·angna gita nanggen. Uni gimin, unoba nika, unoba nika, unoba nika dakgipa manderang bang·a Kristianrang donga. Maiba festival-oba nikaiana, maiba concert-oba nikaiana, sobhaoba niktaiana, crusade-oba niktaiana. Nika, nika, gimik dakangna mamo. True disciple-rangkode gimikkode nikjawane. Na·simangna agangen. Chong·motgipa Jisuni sninggiparangkode gimikkono nikna gita man·jawa. Maiba secular concert, secular festival, sobha, crusade program, worship ka·ani biap, true disciple-kode, Isolko olakkigipa biap, crusade program, ianosa nikna gita nangaigen. Isolni sikanide. Mandena re·bagen, uchiba re·angna siken, uchiba re·angna siken. Indiba nang·ni sikaniara Isolni sikani gitasa ong·na nanggen. Ge·sakode galangna gita nanggen. Ian an·tangko jeani. Nang·ni janggi tanganio maikoba dakna gita sikenga. Indiba dakna nanggipara uaba donga, uaba donga, uaba donga. Unonikona Isolni sikanikosan dakna gita nanggen. Uan an·tangko jeani ong·gen. Uni gimin self denial-na an·tangko jena gita nanggen. Angni sikani gita ong·na gita nangjawajok. Isolni sikani gitasa, Jisuni sikani gitasa ong·na gita nanggen. Uni gimin an·ching jekoba daka, first priority-an Isolnasa ong·na gita nanggen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni gimin skanggipao na·a maichi an·tangko chong·motgipa disciple, chong·motgipa sninggipa ine na·a uina gita man·gen? Isolni sikaniko dakgen. An·tangko jegale, angade uachi Tikrikilla ramachisa re·angna sikengachim. Indiba Isolni sikara Turachisa re·atna sikenga. Uchi re·angna man·jawajok. Turachisa re·angna gita nanggen. Hallelujah. Praise the Lord. Isolni sikanira, jeon Isolni bimingko mingani, Isolko chuatani, de·doani, Isolko olakkiani, Isolko bi·ani, indakgipachisa nang·ko nangnikgen. Jean a·gilsakni kusinirang, Isol gri ong·anirang, jean Jisuni bimingba dongja, bi·aniba dongja, olakkianiba dongja, ringmitelaniba dongja, indakgipachi Isolni sikani ong·ja. Uni gimin uchiba, uchiba, uchiba ong·na gita man·jawa, chong·motgipa sninggipa·de. Ia skanggipa an·tangko jee janggi tangna gita nanggen. Pringo chakatengon an·chingde bang·a an·chingni sikanirang nabagen. Pringo chakaton, uko dakna sika, uko dakna sika, tangka man·dapna sika, maikoba man·na sika, bari bagan dongna sika, nangja gimikko nanga. Indiba Isolni sikani ong·ama ong·ja. Ukosa an·chingde bi·chengna gita nanggen. Gari ra·na sikani, chu·e poraina sikani, saoba ong·na sikani. Ia gimikkoba nanga, garikoba nanga, chu·eba poraina nanga, saoba ong·naba nanga. Isolni sikani ong·ama ong·ja, am·chengna gita nanggen. Uni gimin number 1, chong·motgipa nang·ni disciple ong·aniko uianide, an·tangni sikaniko jegale Isolni skani gita janggi tangani. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Isolni skani gita janggi tangani. Gnigipa indine agana, apsan da·songni jeko agangipa Matthew 16:5 apsanoni ja·manan agana. Gnigipao, maichin disciple ong·anio, sninggipa ong·anio, if anyone would come after me, he must deny himself, ine agana, and take up his cross and follow me, ine agana. Saoba angni ja·man re·bana ska ong·ode, an·tangko jegalbona. An·tangni skani gita janggi tangna man·jawa. Bible-ni skani gitasa, Isolni skani gitasa, Jisuni skani gitasa, Jisu jake re·dila, u gitasa janggi tangna gita nanggen. Uni ja·mano chisol kolgrikbona, sakantinan chisol donga. Haleluya. Praise the Lord. Jisuko ja·rikgiparangade sakantinan chisol donga. Ua chisolko ripebana gita nanggen. Ripebana gita nanggen. Chisolko. An·tangko jegale chisolko ripebana gita nanggen. Chisolara maia? The way of cross is the way of pain, suffering. Chisolni miksonganide Jisuni gimin sa·dikani, Jisuni gimin a·rik salalako man·ani gimin man·ani, Jisuni gimin neng·nikaniko man·ani, Jisuni gimin jegalaniko man·ani, Jisuni gimin mitchianiko man·ani. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Ian chisolni kam ong·a. Da·alo da·chide bolko tarigipa chisolko da·chide chiljaha. Indiba gisikni chisol. Ia gisikni chisolara maia? Jisuni gimin sa·dikaniko, Jisuni gimin mitchianiko, Jisuni gimin jegalaniko man·ani, Jisuni gimin ka·dingstekaniko, Jisuni gimin ong·gija kamrangko man·ani, ian chisol ong·a. An·chingna bang·en Jisu agana, na·simangko angni gimin a·rikgen, jegalgen, mitchigen, ine agana. Na·simangko angni gimin mondoli a·palba, giljani a·palba ong·atgen ine agansranga. Uni gimin an·chingade a·palba ong·a ong·bebeaha. Jeba ong·china gimikan ong·na nanga, dike ong·ja. Uigijagipa biaprango iarang ong·a. Indiba jeba ong·china, ia dakgipa, ia pilak Jisuni gimin a·rikani, jegalani, mitchiani, indakgiparangko an·chingna Sastro an·chingna agansa, uni giminsa aganenga. Chisolko ripe angni ja·man re·babo ine agana. Matthew 15:28 agana. Saoba, anyone who does not take his cross and follow me, he is not worthy of me, ine agana. Saoba chisol gri angni ja·man re·baenga ong·ode, sninggipa ong·na kraja. Haleluya. Praise the Lord. Jisukona bebe ra·engon, Jisukona ja·rikengon, Jisuni gimin a·rikaniko, salalaniko, jegalaniko, intekaniko man·jaenga ong·ode, Jisuni sninggipa ong·na krakujana. Haleluya. Praise the Lord. Dari chisolni gimin anga na·simangna aganahaba. Chisolara bilongen Jisuni gimin sa·dikako, intekako, mitchiako, chonnikako, jegalako man·ani. Indiba uarang gri na·a Kristian ong·enga ong·ode, na·a sninggipa ong·na krakujana, an·chingna indine aganenga. Saoba an·tangni chisolko ripe, ba angni gimin ua a·rik salalaniko, dukko, mitchianiko, jegalaniko man·kujaenga ong·ode, uade angni sninggipa ong·na kraja ine miksongani ong·enga. Haleluya. Praise the Lord. Da·oni giminsa Paul agana, Galatia odhai 2 pod 20-o agana, "I have been crucified with Christ," ine agana. Anga Jisu baksa anga dakkapako man·aha. Jisu baksa anga siaha ba dakkapako man·aha ine aganenga. "And I no longer live, but Christ live in me," ine agana. Anga tangni ong·jajok, angade tanggipa ong·jajok. Indiba Kristo ango tangenga. Haleluya. Praise the Lord. Uni giminsa Paul iako aganenga. Angade tanggipa ong·jaha. Kristosa ango tangenga. Paulni skaniko bede mingsakoba dakna man·jahana. Maina Paulde an·tanganide tangjahana. Indiba Kristosa bio tangana. Uni gimin Kristoni skanikosa, Kristoni namnikanikosa, Kristoni ge·etanikosa, Kristoni ramakosa re·ahaha Paulde. Apsan dake an·chingba indaken ong·na gita nanggen. Haleluya. Praise the Lord. An·chingba indaken ong·na gita nanggen. An·tangko jegale chisolko ripe re·bana gita nanggen ineba an·ching nikna gita man·a. Da·oni gimin an·ching nikata, gnigipa, skanggipa an·tangko jegalani, gnigipao chisolko ripe re·baani. Jisuni ja·man anga ja·rikgen. Jisuni ja·man anga ja·rikgen. Maina iako agana gita nangenga? Jisuni ja·man anga ja·rikgenara. Jisuni gimin sakgna sitengtoa, chonnikako, intekako, jegalako, mitchiako man·miting somoiosa ia dakgipa decision-ko ra·na nanga, an·chingara soka. Indiba nang·na maming neng·anian, dukni mikchianian, sa·dikanian, ka·dikstekani, chonnikani, intekani nang·na re·bajode, ia kattako agana nanganian dongja an·chingara. Simple ong·e, bebe ra·gipa ong·e dongaia. Aro jensalo nang·onaba indakgipa, Omit Rangkina jedakgipa neng·nikani sokbaha, indakgipaode na·ba ukon dakgnokma, ukon dakgnokma, re·bagen. Anga Jisuko akalsangeming, maharini adagipa mamatangrangni, ma·a-pani, jong-adani namnikako dakgnokma ingipaona sokbagen, indakgipa neng·nikgiparang sokbaosa. Unosa na·a, aiao, jeba ong·china. Angade Jisuko watna man·jawa. Angkon jeba dakachina. Angni nangnikanian ong·jachina. Indiba Isolni skanisa, Jisuni skanisa ong·china. Angade Jisukon ja·rikaigen ine sena gita man·gen. Hallelujah. Praise the Lord. Gittamgipao, Luk odhai 14 pod 16-o agana, indine agana, "If anyone comes to me and does not hate his father and mother, his wife and children, his brother and sister, yes, even his own wife, he cannot be my disciple," ine agana. Miksonganide, gimikkon an·chingde gnigipao donani. Iano indine agansrangenga, saoba angni ja·man re·baeba, pagipako, ma·gipako, jikgipako, dedrangrangko, bi·sarangko, jonggipa, nogipako, ba uni janggiko, ragane janggiko man·chapbatenga. Iarangko jegaljaode, mitchijaode, angni sninggipa ong·na man·ja, ine aganenga. Janchiatani raka bilongen. Jiktangkoba mitchina aganenga, ma·a-pakoba mitchina aganenga, jong-adakoba mitchina aganenga, pilakkon mitchina gita aganenga. Indiba ini miksonganira, da·alo anga Jisuko ja·rikgipa ong·ahani gimin, Jisuko bebe ra·gipa ong·ahani gimin, angni jikgipako hum ine galatani, iako miksongjaenga. Angni pagipa ma·gipako hum ine galataniko miksongjaenga. Indiba skanggipa Isolko, skanggipa Jisuko, gnigipade, da·o jerangko janapgipa, gnigipa uasa re·bagen. First priority ong·na man·jawa. Nang·ni jikgipaba, ma·a-paba, dedrangba, gimikba, Isolnade. Isolni kattao maiko aganenga, uasa skanggipa ong·gen. Basakobade an·chingni janggi tanganio bebe ra·ani bidingrangkoba, bakobade jikgipa namnikja, bakobade ma·gipa pagipa namnikja. Indiba Isolni skano ong·ama ong·ja. Isolni skani ong·ode, jikgipa namnikjaoba, ma·a-pa namnikjaoba, jong-ada namnikjaoba, mahari ma·dal namnikjaoba, Isolni skanikosa dakna gita nanggen. Hallelujah. Praise the Lord. Iakosa miksonge aganenga uni ortode, Isolni giminde, Jisuni giminde na·a gimikkonade gnigipao, secondary-o donna gita nanggen, primary ong·na gita man·jawajok. First priority-de Isolni skani gita, ia sastroni skani gitasa ong·na gita nanggen. Secondary-sa, additional-sa, ma·drang mahari jikgipaba, ma·a-paba, gimikba re·bagen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni gimin leaving everything na. Gimikkon an·chingde wakalbana gita nangaia. An·chingode bang·a Jisuni gimin indakpile a·rik sananirangko an·chingde knaja. Indiba an·ching da·o gita ia an·chingni noksul, an·chingni songsulnaba gualani dongja Assamrangoni a·bachengaiaha. Indakpile bisongo Kristian ong·ani gimin, a·rikani sanalani, una gita dingtang dingtang state-rango indakpile Jisuni gimin a·rikaniko man·anirangko nikna gita man·gen. Bisongde banobarangde gimikkon watbana gita nanga. Aro mongsongbatade A·chikrangde, an·chingde bilsi 100 badia Kristian ong·aoni. Uni gimin Kristianni giminde, on·titi an·chingode indakpile a·rikanirang, jegalanirang, sanalanirang, mitchianirang, dokasatanirangkode man·rongbeja, indiba gipin jatrangna kam ka·enibo. Gipin jatrangde, Jisuko bebe ra·e ra·chake, Jisuni sninggipa ong·na gita mai dakna gita nanga bisongde? Gimikkon watbana gita nanga bisongde. Indakgipa bisongni janggi tanganide ong·a. Gipin jatrangde. Da·o an·ching nikna gita man·gen, mongsongbate chinga, chingni janggi tangani experience-o mongsongbate chinga Rabharangko nikbata. Adita gipin jatrangona sokangjaoba, Rabharang bang·bakode chinga nikna gita man·a. Uamangni Kristona re·baanide namen raka. Da·alde an·chingde, A·chikrangni gisepode, Jisuko bebe ra·na ra·chakna mamung neng·nikanian dongja gita ong·a. Beben ja·mano a·rik sanalanirang re·baa, biblical sastroni gita dakangjokode, indiba gipin jatrangko niate nibo. Jisu anga nang·ko ra·chaka, Jisu anga nang·ko bebe ra·a, Jisu anga nang·ko ja·rikgen, ine re·bana bisongde. Noktangkoba galbana gita nanga, noktangni manderang ra·chakjaode. Banobade me·chikrang segipakoba watpana nangpila da·ning bisongde, segipa namnikjaode. Jikgipara Jisuko ma·siaode, segipara ma·sijaode. Aro mingsongbate bisongde gamjingkode watpanan nangtelaia. Bisongde Jisuko uiano re·baode, noktang gimikara Kristian ong·jaode. Indake watgalesa bisongde re·baa, an·chingde neng·raprap, segitana Kristian ong·oba nang·ni man·grikode na man·telaia. Ma·pani ka·sarikode man·telaia an·chingde. Bilongen an·chingde sninggipa ong·anio neng·raa. Iba gipin jatrangde dake ong·ja. Ia somoi bako iano aganenga. Jisuni miksonge aganenide, first priority-de, dakchengna nanggipade, Sastroni gita song·aigenok ne, angni skani gita song·aigenok, nang·pani skani gita ong·joajok, nang·mani skani gita ong·joajok, nang·ni jikgipani skani gita ong·joajok, nang·ni jonggipa nogipani skani gita ong·joajok, aro nang·ni janggi tanganio maiko skanio gita ong·joajok, skanggipade ia Sastro gita song·na nanggenok. Isolni skani gita song·na nanggenok. Jisuni skani gita song·na gita nanggenok. Unosa angni sninggipa ong·na kragen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Indake Jisuni sninggipa ong·na nanggen ineba an·ching ianiko nikatna gita man·gen. Luk odhai 14, pod 33-onde agana. In the same way, anyone of who does not give up everything he has cannot be my disciple, ine agana. Ianode indine agansangengaha, apsan dake, nang·o je gnang, uarangkon a watbaja ong·ode, Jisuni sninggipa ong·na man·joana. An·chingni bebe ra·anio an·chingo bang·a dingtang dingtang bewalrang donga. Ka·ting ka·sot dakani, ka·o nangrakani, saobarangde, ringgipa cha·giparangde biri ringani, opani, chu ringani, dingtang dingtang business ka·arango togiani, kaketgijani, unakre, an·ching batpet taia, mai donga, he has ine aganenga. Mai mai donga, gimikkon man·gope aganengaha. Anyone of you who does not give up everything he has ine aganenga. Jean maiarang donga, Isolni skanio namnikgija kaket iko watbaja ong·ode. An·chingni congregation-o anga iako uia, saobarangde maibade dongkuaia. Saoba haida ringa cha·ani ong·janaba donga. Saobarang ka·grak ka·ting dakani, ka·sot dakani, ka·o nangrakani. Irangko Bible-o an·chingna beng·a. Basakobade an·ching maikobade sukna saka togiataia. Basakobade an·ching maikobade doctor ong·ataia. Ia gimikkon watgalna gita nanggen. Watbana gita nanggen. Aro an·chingde basakobade iarangnikobade niatgrija. Poraia skianirango ong·gija dake pass ka·ani. Pass ka·ani. Iarangba ia gimikba, iarangkoba an·chingde watgalna gita nanggen. Iarangba an·chingo dongenga. Da·oni giminsa Paul ine agana. Jerang ango gnang, ua gimikkon Kristoni gimin gima ong·nikaha ine agana. Hallelujah. Praise the Lord. Je jerangko man·dope dongachim, ua gimikkon Kristoni gimin gima ong·nikaha ineba agana. Gimaksrangaha nabide gimikkon. An·chingba indakesa ong·na gita nanggen. Kristoni gimin, an·ching Isolni skani gita ong·gija jerangko man·enga, jerangko cha·enga, jerangko dakenga, jerangko an·ching man·dapenga, ia gimikkon kalatna gita nanggen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Basakoba an·chingde joljolopna gita am·aia. Tol·anirangko an·ching watningna gita man·ja. Ia gimikkoba watatna gita nanggen. Uni gimin gimikkon an·chingde watsrangna gita nanggen. Kristoni gimin indake an·chingde ja·rikgiparang ong·na gita nanggen. Uni giminsa Jisuko ja·rikanide, Jisukosa skanggipa donna gita nanggen. Nokdangna bate, an·chingni janggi tangani cholna bate, an·chingni suk maha ong·ana bate, an·chingni man·dapanina bate, gimikni kosako Jisu Kristokosa skanggipa donna nanggen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni gimikkon an·ching Kristoni gimin watgalna gita nanggen. Brigipao. Baditaona man·gen anga niatna brigipao. Isolni kattao ba uni skianio dongkamani. Abiding in his word and teaching. Jisuni kattao, Jisuni skianio dongkamani ba ia Isolni kattao dongkamani, Isolni kattao re·ani ineba nikna gita man·gen. John odhai 8 pod 31-ode agana, "If you hold my teaching, if you hold to my teaching, you are really my disciples," ine agana. Angni skianiko na·a ra·ode, angni skianiko na·a dakangode, angni skianiko na·a rim·e dakangode, na·a chong·mot angni sninggipa. Hallelujah. Praise the Lord. Je Isolni kattako rim·angode, je Isolni kattako na·a ra·angode, Isolni kattako na·a dakangode, na·a chong·mot angni sninggipa ine aganenga. Indiba ia Isolni kattako ra·jaode, ia Isolni kattako na·a manijaode, ia Isolni kattako na·a janggi tangjaode, Jisuni chong·motgipa sninggipa ong·ja. Ramramgipa sninggipasan na·ade ong·enga. Uni gimin an·chingna aganenga, Johan odhai 8, pod 31-o. Angni skianiko na·a maniangode, ra·angode, whole ine aganenga, rim·angode, rim·kekketangode, na·ade chong·mot angni sninggipa ine aganenga. Hallelujah. Praise the Lord. Uni giminsa Johan odhai 15 pod 7-oba agana. Na·simang ango dongkamode, aro angni kattarang na·simango dongangode, jeko sika bi·bo man·aigen ine agana. Da·o uni gimin, an·ching salantian Isolni katta gita janggi tangna gita nanggen. Badita chapter na·a salo Bible poraenga? Badita na·a iako meditate ka·enga? Aro na·simangna agangen, Sastrokode poraiani, meditate ka·ani, study ka·ani. Hallelujah. Praise the Lord. Ia minggittam dongna gita nanggen. Unosa na·a bilakna gita man·gen. Unosa na·a brigipa, dilgipa ong·na gita man·gen. Number 1, scripture reading. Number 2, meditate the word of God. Scripture reading ong·ode na·a iako poraigen. Poraigen. Uni ja·mano, poraiani ja·mano, chanchina gita nanggnok. Chanchina gita nanggnok. Iani gimin meditate ka·na gita nanggen, Isolni revelation-ko am·na gita nanggen, Isolni parape·aniko am·na gita nanggen. Aro na·a study-ba ka·na gita nanggen. Study ka·ode, iako baike study ka·gen an·ching simple. Theology ong·janaba donga, man·ode nama, theology poraie study ka·na man·genchim ong·ode. Indiba ramramgipa manderang theology poraina man·jaoba, sana aganenga, sawa aganenga, basako, maina, maikai. Indake study ka·aibo. Uno na·simang iani truth-ko ma·siagen. Sawa aganenga, sana aganenga, maina aganenga, maikai, basako, bahano, iako santion Isolni kattao bilakbaigen. Hallelujah. Praise the Lord. Kitab number 1 agana. Je manderangan ia kattako salang walang meditate ka·a, uamangni chisamo ge·gimin bol gita ong·ana. Hallelujah. Praise the Lord. Bijakchi gapjana. Karitango maiko nanga, biteko nangana. Hallelujah. Aro ua jekoba daka, prosper ong·a ine agana. Isolni kattako poraiode, chanchibewalode, amriktode, chisamo ge·gipa bol gita ong·a. Karitango biteko nangaigen. Aro na·a jekoba dakataibo silaigen. Business ka·toba silaigen. Ge·e game cha·toba silaigen. Lekka poraia skioba silaigen. Ia Isolni kattako. Apsan dake Joshua odhai 1-oba ukon aganenga. Ia kattako meditate ka·bo salang walang. Uno nang·ni janggi tangani na·a jechiba re·angbo, na·a success ong·gen inenba agana. Hallelujah. Ian Jisuni sninggipa ong·aniko nang·o chinko nikna gita man·gen. Je manderango Jisuni sninggipa ong·anio ia word dongja, uamangde chong·motgipa sninggipa·de ong·kujaenga. Indiba chong·motgipa sninggipa ong·na gitade golpoaibo, uamango Isolni katta aditade dongaigen. Badita bebe ra·aha, nang·ni badita bebe ra·a, ru·utaha, uni krede nang·o dongaigen. Uni giminsa word atchingo bang·e dongna gita nanga. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. An·chingna Toe Skiani odhai 4, pod 22-oni 23-ko niode an·chingna gita man·gen ba 21-oni niode. An·chingna poraina gita agana. Namen A·chikko so·onchoke knatimna gita agana. Aro ka·tongni jatchio rakkibo ine agana. Iano memory-ba ka·na gita nanga. Chipna nanggen iano Isolni kattako. Unode maina ia kattako man·giparangna janggiko man·ana. Janggisan ong·jana, maiko man·ana, be·en gimikna an·senganiba re·bagen. Hallelujah. Praise the Lord. Isolni katta dongode salvation-kosan man·aijawa, healing-koba man·gen. Hallelujah. Praise the Lord. Uni giminsa anga na·simangna poraitna gita nangnikenga. Poraitsangna, Toe Skiani odhai 4. Toe Skiani odhai 4 ia. Uko man·giparangna tangani aro be·en gimikna an·sengani ong·anigipa. Uni gimin nang·ni janggi tanganio na·a healing-koba man·gen, Isolni kattako man·genchim ong·ode. 20-oni, Toe Skiani odhai 4 pod 20-oni. Angde angni kattarangna na·a gisik on·bo, angni agananirangna nang·ni a·chikko so·otchokatbo. Uarang nang·ni mikronrangoni chel·angjachina, uarangko nang·ni ka·tongni jatchio rakkibo, maina uarangko ong·a ine agana. Haleluya! Praise the Lord! Nang·ni janggi tanganio janggi jokataniko nangode, iakosa man·bo. Nang·ni janggi tanganio an·senganiko nangode, ia Isolni kattako man·bo. An·chingna 2 Ezekielni odhai 4, pod 20-oni 23-ona aganenga. Na·chingchi knatingbona, poraibona, ka·tongo chipatbona. Aro ukon man·a ong·ode, na·a janggiko man·gen, aro be·en gimikna an·senganikoba man·gen. Ia kattaode an·senganiba donga, janggi jokaniba donga, patianiba donga, ia kattaon gimikan donga. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Gitrang 107 pod 20 agana, ua uni kattako watata, sagiparangko an·sengatana. Kattangkosa watataiana. Jensalo subedar, army-rangni officer, bini nokkol bilongen saaha, chakatna man·jaha, Jisuna re·bae aganaha, angni nokkol saenga. Jisu agana, hai, re·gen, anga an·sengatgen. Nangja, nangja, Gitel, nangja re·na. Anga nang·ko angni noko napatna, anga kraja. Angaba beben army officer ong·a, saksa Roman sipairangko dilgipa ong·a, authority-ni ning·o donggipa ong·a, aro anga adita angni sipairang donga. Anga re·angbonode bisong re·angaia, re·babonode re·baia, uko dakbonode dakaia, uko daknabonode dakaia. Indiba, na·a angni nokchi napna gita kraja, kattako mangmangko watataibo. Jisu agana. Aiao, nang·ni bebe ra·aniko anga Israel gimikko nikkuja, indake bebe ra·akode. Subedarna Jisu agana. Subedar mai krajachim, saksa army officer ong·pileming, mai dakgipa nok, mai dakgipa biap dongenggenchim. On·ataniko miksongenga. Bebe ra·enga bia kattao, maina re·bana nanggen na·a. An·tangko on·atenga. Na·ade, tanggipa Isolsa, Jisu Kristosa. Agitataibo, nang·nade gimikan ong·aia. Indake ong·genchim ong·ode, nang·ni bebe ra·ani gita ong·china. Apsan bini ku·sikoni, Jisu Kristoni ku·sikoni, indake ong·china, ine nokkolde an·sengsoaiana. Haleluya! Praise the Lord! Isolni kattaode bil donga. Haleluya! Uni gimin ia Isolni kattako poraibo, knatimbo, ka·tongo chipatbo, ku·sikchi aganatbo. Haleluya! Chu·sokgen unode. Uni giminsa, ia nang·ni mingsa Jisuni sninggipa ong·aniko miksongani, mesokani chin gita ong·gen. Uni gimin, bongagipao na·simangna aganna gita sika. Pilakna bateba Isolna ka·saani, Jisu Kristona ka·saani, supreme love for Christ-na. Pilakna bateba Jisu Kristona, Isolna ka·saanina, ka·sabatna gita nanggen. Jisu Kristonasa, jikgipana bateba ka·sabatna gita nanggen. Me·chikrangba segipana bateba Jisunade ka·sabatna gita nanggen. Angade angni mandeko aganaia. Isolna batpilede angna ka·sanabe ine aganaia angade. Skanggipa Isolna, gnigipaosa angna inebana. Gimikna batpile, Jisunaba, Isolnaba, Isolni kattanaba batpile, angnasa ka·sana nangane inode ong·jaengaha. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Da·o an·ching society-rango niatani ong·a ong·ja? Jiktangtangko, setangtangko, Isolna batpile, Jisuna batpile, Isolni kattana batpile, an·tangtangna ka·satenga. Jikseni gisepo, basakba dedrangani kosakoba, chadamberangba, boyfriend, girlfriend gisepo, Isolna, Jisuna batpile ka·sakrikanirang donga. Jisuni sninggipa ong·aniode, supreme love for Christ. Kristonasa pilakna bate ka·saanina. Johan odhai 14 pod 23 agana, "If anyone loves me, he will obey my teaching," ine agana. Saoba angna ka·saode, ua angni ge·etanirangko manigen ineba agana. Ge·etanirangko manigena uade. Uni gimin ka·sana gita nanggen. Paul agana, Kristoni ka·sachingko dratana ine agana. Kristoni ka·sasa bikode dratana. Da·o uni gimin an·ching Matthew odhai 22, pod 37-ko nigenchim ong·ode Jisu maiko agana? Dal·batsranggipa ge·etaniko agana. Dal·batsranggipa ge·etani maia? Nang·ni gisik gimikchi, ka·tong gimikchi, janggi gimikchi, bil gimikchi, nang·ni Isol Jehovana ka·sabona. Haleluya. Praise the Lord. Pilakna bateba Isol Jehovana ka·sana gita agana. Ukosa Deuteronomy odhai 6-oba aganenga, Isol saksasan aro Isol Jehovana bil gimikchi, janggi gimikchi, ka·tong gimikchi, gisik gimikchi ka·sana nanga ine tusioba, cha·oba, ringoba, re·oba, asongoba, nang·ni dedrangna skibo ine Isolara Israelrangko ge·eta. Haleluya. Praise the Lord. Brakna bateba ka·sana dedrangko, jikgipako, segipako, sakantikon skibona. Iachiba nang·ni Jisuni sninggipa ong·aniko mesokgen. Aro ukon Jisu agana dal·batsranggipa ge·etani, skanggipa ge·etani ine agana. First, skanggipa ge·etani ine agana. Gnigipara maiko agana, gnigipara noksulna an·tangna gitan ka·saani. Ramram ong·ja ia kattarang. Niode an·ching iarangkode nengrai nika. Noksulna ka·saani. Basakobade noksulna ka·saanirangko na·simang niate nibo. Ia jong-adana ka·saaniko miksonge aganenga. Kristianni gisepo ka·saanian dongja. Kristianni gisepo ia mikbuani, saksa sakgipinko salona jotton ka·ani, saksa sakgipinni kosako mitak agangrikani, saksa sakgipinni kosako gija kamrangko dakchakani, ka·saanian dongja. Ka·saanian dongjaode, mai dake an·chingara Jisuni sninggipa ine an·ching an·tangtangko claim ka·na gita man·gen, ra·na gita man·gen, aganna gita man·gen? Man·jawa. Isolna ka·sana nanggen, mande sakantinan ka·sana nanggen. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. An·ching ka·sana gita nanggen. Johan odhai 13, pod 34, 35 an·chingna namen dal·gipa maibako an·chingna agana. Ge·eta gitalko agana. A new commandment I give you. One, love one another agana. Ge·eta gitalko nang·na on·a. Jong-adana ka·sabona. Saksa sakgipinna ka·sabona. Jedake anga ka·saaha, indake na·simangba saksa sakgipinna ka·sabo. By this, all men will know that you are my disciple, ine agana. Anga jong-adana ka·saosa, uchisa manderang Jisuni sninggipa ong·a ine nang·ko uigenna. Indiba na·a jong-adana ka·sane man·jaenga ong·ode, simple, Jisuni sninggipa ong·na kraja. Jisuni sninggipa ong·na kraja ine an·ching nikatna gita man·gen. Da·oni gimin iano Jisu aganenga, gital ge·etaniko on·aha, saksa sakgipinna ka·sana. Aro ia jensalo na·simang saksa sakgipinna ka·sagen, gimikan na·simangko angni sninggiparang ine uigen. Haleluya. Jisuni sninggipa ong·anide, miksonganide, sakantina ka·sana gita nanggen. Aro Jisude agansangaia, bobilna ka·sabo inesa agana. Bobilna pattibona. Knaode iarangde nengramo. Indiba jakchi dakatnade, action-ona re·banade, kam ka·nade, rakama rakja. Rakode mai ong·gen? An·chingde chu·sokjaba, daktaitana nanggen, daktaitana nanggen. Haleluya. Praise the Lord. Jong-adana ka·sani, bobilnaba ka·sana gita nanggen. Iasa an·chingni Jisuko sninggipa ong·anio. Uni gimin Romrango an·ching agana ka·sana gre mamingnaba gro nangnabena aganane. Gro nangnabena ka·sana gre. Uno dita an·chingde mande sakanti sakprakprakna an·chingde ka·sana gita nangtelenga. Ka·sani gro nangenga an·chingde. Jong-adana ka·sana gita nangenga. 1 Johanode agansanga. Nikenggipa jong-adana ka·sana man·jaode, maikai Isolkode nikja, binara na·songara ka·sasanggnok, inenba agana. Poraiatna dakgenma nangjawa, nangjawamo? Gimikan knabamo iko. Aiao, ramram ong·jahademo. Na·songko nikenga anga mikrochi. Sakantiko nikenga, tangoba nikenga, knaloba nikenga. Uamangna ka·sana man·jaode, Isolkode an·ching nikkuja, ka·tongosa uina gita man·aia. An·chingni indake feelings-rangsa dongaia Isolkode. Ba maiba chinakosa nikaia, Isol jongkode an·ching nikkuja. Johan aganatenga. Nang·ni mikronchi nikenggipa jong-adana ka·sana man·jaode, maidake na·songara nikgijagipa Isolna ka·sana man·gen agana. Haleluya. Praise the Lord. Uni gimin Isolna ka·saaniko mesokna skangode, jong-adanasa, bobilnasa ka·sae mesokna nanggen. Amen. Amen. Iano an·ching ka·saenga Isolna. Indiba maidake na·a ia ka·tongo Isolna ka·saaniko mesokgen? Anga Isolna ka·saa, anga Isolna ka·saa ine dongaia dongjawa. Bia ka·tongo Isolna ka·saani. Indiba an·chingni action, mikro nikenggipa kamchi dakanide, bobilna aro jong-adana ka·sana gita nanggen. Jisuni sninggiparangode ia dongtelgenna. Ia chisa Jisuni sninggipa ine na·simangko uigen inenba agana. Uni gimin anga ia somoini bako anga adita point-rangona re·angna gita sikjaenga. Bon·chote agana gita sikenga, beben 12:30 ong·aha. Bite nangani. Bite nangani. Bite gnanggipa ong·ani. Da·oni gimin an·chingna Johan odhai 15 pod 8-o agana. This is to My Father's glory. Ian Pagipa Isolni, Pagipani rasong. That you bear much fruit, showing yourself to be my disciple na. Bite nanganisa Isolni rasongna aro Jisuni sninggipa ong·ani mesokenga. Nang·ni janggi tanganio na·a mamangoba biteba nangjaenga ong·ode, chu·sokgipa chu·sokjaenga ong·ode, uade Jisuni sninggipa ong·aniko mesokna gita man·jaenga. Ian Pagipani rasong, na·simang bang·e bite nangode, angni sninggiparang ine na·simang an·tangtangko mesokenga, inenba Jisu aganenga. An·ching bite gnanggipa ong·na gita nanggen. Na·simangni janggi tanganio bite gnanggipa ong·na nanggen. Hallelujah. Praise the Lord. Bite nangani minggni dake dongna gita man·gen. Gni skanggipara na·a an·tango internal ine aganna gita man·gen. Ning·o skanggipa bite dongani. Nang·ni janggi tanganio gisikni gita, briani gisikni gita dal·roroani. Jekon Galatiarangna odhai 5 pod 23-o agana, gisikni biterangni gimin, mingsku gisikni biterangni gimin agana, nang·ni janggi tanganio ua dongna gita nanggen. Character. Character namgipa, character-o, cholon bewalo namgipa, namen example ong·gipa, dakmesokgipa ong·na gita nanggen. Gnigipade, parang ga·o na·a bite gnanggipa ong·na gita nanggen. Jia nang·ni dakanichi bang·a janggirangna papcheni re·bagen. Jia nang·ni ka·dilanichi sanaba namgniko ra·bagen. Iarangan biterang ong·a. Iarang donggenchim ong·ode, nang·ko sninggipa ine aganna gita man·gen. Uni gimin, nigopate nibo, bang·a giljaon bite gnanggipade bang·breja. Bite gnange janggi tanggipade bang·breja. Indiba bang·gijasan bite gnange janggi tanggipa ong·a. Jisu aganenga, bitechisa angni sninggipa ine mesokenga. Bite nangjaenga ong·ode, sninggipa ong·anio maikoba na·a nangdapkuenga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Uni gimin ia somaini bako anga na·simangna adita Jisuni sninggipa ong·ani rokomrangara, chinrangara mairang, adita points-ko niataha. Sakantina Isol patichina, anga ia somaini bako aganna gita sika. Skanggipao, an·tangko jegale Isolni skang gita janggi tangani. Gnigipao, chu·sokko ripee janggi tangani. Gittamgipao, pilakkon Kristoni gimin wa·galsangani, brigipao Isolni kattao dongkamani, Isolni katta gita re·ani, Isolni katta gita janggi tangani, bongagipao, pilakna bate Jisunasa, Isolnasa ka·saani, dokgipao, jong adana, bobilrangna ka·saani, snigipao, bite gnang janggi tangani. Iarang donggenchim ong·ode, chong·motgipa Jisuni sninggipa ine nang·ko ma·sigen. Indiba iarang dongkujaenga ong·ode, chong·motgipa sninggipa ong·anio chu·sokgipa ong·kujaenga. Hai, maikai chu·sokgipa sninggipa ong·na gita man·gen? An·chingni janggi tanganio an·ching an·tangtangko tarina. Apsan chakatna, sakantina.